venimos en compañía de mi hermanita y mi hermano. En este caso vamos a estar haciendo slime con globos, pero vamos a ir explotándolos. Aquí están todos los globos. Y la pinta aguja. Déjala ya porque se va a explotar. Un piedra, papel o tijera, a ver quién explota el primer globo, ¿vale? ¿Sí sabes cuál es el piedra, papel o tijera? Así. Tienes que sacar. Así. Piedra, papel o tijera. Yo. Entonces, ¿Pau primero? Sí, Pau primero, ¿vale? Vamos a dejarla que lo haga. Escoge un globo, Pau. ¿Este? Vente, me agarra esto. Ten cuidado, no lo olvides a explotar. La aguja. Mami, no te... ¿Y qué tal? Mira, tienes que hacerlo con cuidado. No, espera. Ten cuidado, no te vayas a picar. ¡Fuerte, fuerte, fuerte! ¡Ah! No, que no me agarro el globo. ¡Fuerte, Pau! Me asustada. No, Pau, no lo agarres. 1, 2, 3. Paola, rápido que están esperando. Mis amiguitos preciosos. Bueno, 1, 2, 3. amiguitos. ¡Ah! ¡Wow! ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Sopas. Son sopitas de colores. Ahora yo. No. Oh, un piedra, papel o tijera. ¿Y yo? Convencer. Pues 10 minutos. Bueno, sigamos. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Yo primero. No, tú no. Sí, ¿cuál quieres explotar? No, Sí. no, puedes salir No. volando. No lo elegí. Bueno, ¿dónde está la aguja, Pau? ¡Ah! Espera, déjame enseñar. Miren todo esto. Es que está lleno, miren. Está lleno. Está, de verdad, está muy pesado. Está muy súper pesado. ¿Puedo elegir otro? No. ¡Ah! ¡Oh, es el pegamento! Con razón. Oh. Ya. No. Ahora yo. Elijo este. Papá. ¿Dónde está la aguja? ¡Ay, María, qué está pasando el hilo! No. Es que está resbalosa. Escurre el globo, ya no, ahorita lo juntamos todo. Como este. Y ahora va Pau. Vas Pau. ¿Cuál? ¿Ese? Mi hermano. Confundidor. Mira, de tomate. No. Así. A ver, explótalo ya. Explótalo. Tiene miedo. Pero explótalo y cierra tus ojos porque qué tal si es algo malo. Ya explótalo. Los amigos están esperando. Bueno. ¡Ah, no! ¡La espalda! ¡Explótalo! Mejor no porque... ¿Sí? No sé. Lo hago por... Brillantina dorada. Me va. No, espérate. Me va. No me va otra vez, ¿verdad, chicos? O le va. Den muchos likes
por si quieres que hagamos otro video, pero con los ojos vendados. Va. Like si quieren que hagamos un video, pero haciendo slime con globos, con Pero los ojos vendados. vendados. No, con los ojos vendados no, chicos. Voy a explotarlo. Bueno, escoge tú. Tú. Yo lo escojo. No, voy a explotarlo. Yo porque me va. Lo exploté por Pau. No me crean envidiosa, chicos. Lo hice por mi mamá. Cierren sus ojos, chicos. Es roja. Es roja. Creo que me manché la cara. Sí. Ahora. No, la pinté. Dani, ahora escoge uno de estos. Este es rosa. ¿Dónde dejé la boca? No sé. Me voy a morir. Vamos. Cierra tus ojos. ¡Rápido! Una. Pintura azul. Antes saqué, no, mami, no. Ahorita saqué pintura roja y ahorita salió pintura azul. Se cayó la aguja. Ahora es tu turno. No, tú. Ay, no, es que me dan miedo los globos. ¡Oh! Brillantina azul. Hay que removerlo con las manos. Sí. Sí. Oh, creo que se va a ver más el azul. Sí. A ver. Me cayó en la pierna. A ver, quítate las manos. Ahora yo lo voy a juntar solita, no es por envidia, es para poderlo hacer bien. Que están tirando todo, niños. Producción, un trapito, por favor. O sea, A ver, Pau, a ver, no. Mens. O todo. Todo, ya échale todo. Ya llegó, se me está cayendo el paso. Muchas veces. Mami, ahorita es que no está quedando, creo. Yo no quiero revolver ahora. A ver, déjame. Esto va a acabar siendo un fail total. Hombre total yo. No se rindan. Sí, se está quedando. No, mire, que me acordé de algo. Hacho, José, mira esa nena que buena está. ¿Qué fue eso? Papi, es muy grande para ti, que tú vas ahí. ¿Qué fue eso? ¿Para que me la llevo? Somos los monstruos. Mamá. Ahora sí está quedando. Chicos, les cuento, chicos, que Miren, ya se creó. llevamos como 20 minutos intentando que se haga y no se hace. Muchas horas. Pero horas de minutos. Es que está quedando un poquito pegajoso, pero es que yo he hecho slime unas veces y sí me queda, pero no sé qué pasa ahora. Tal vez le echamos mucho detergente. Sí. La producción. Chicos. Chicos, creo que fracasamos en este intento del slime. La verdad no está quedando. Pura cochinada estamos haciendo. Miren, la verdad ahorita el piso está como inundado. Pero
Chicos, si no sale, No, pues se está quedando. lo intento. ¿Cómo que no? Y... Chicos, yo creo que ustedes también les han fallado hacer slime, ¿no? Pero la verdad necesitamos viendo. Chicos, la tercera es la vencida. Estaba No jugando. se va a caer el plato. A ver, tus manos. A ver. No lo vuelvas a meter ya. Chicos, miren, mis rodillas están azules. ¿Qué hago si mis rodillas están azules? ¿Qué hago? Me voy a morir. No. Chicos, estamos haciendo un desastre. Creo que sí está quedando, No está quedando. Amigos, intentamos hacer el slime, pero no se pudo. Amiguitas, intentamos hacer el slime, pero no se pudo. Quedó muy aguado. Muy espeso, miren. No quedó. Lo intentamos. Bueno. Chicos, espero que les haya gustado este video. Recuerden darle like, suscribirse, activar la campanita de notificaciones para no perderse ningún video como este.